Satu kachetonte dolang. Dan jasemet, jasemet puru Bonglong Terang ketok. Bonglong Terang ketok aron aning lapen ke. Rong ni puru kitab. Apre lo kosong tangan di kitab lo. Lasi. Lapen lam aphuthak kethan. Lapen pulo ke. Ulang, ulang kita ini non ason son ke. Ulang kita kethan. Neli. Tangnon itum akai ahut abangke suta ko chehang re. Pinso pen nang suta ko chehang re tang. Si rong arlo sar kisar akai ahut bar asar atum aphan karjudun long pen kelongdun ateng tangte. Pinso hedang si ko kechehangji, so-arlo atum ke oi pusi chehangji. Ta so-arlo atum tangnon. Kardom. Pini an nithom kechoklo, ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi. Pini penap pen asai kechengsi pini arni kangpu, pini ke kehai be arni, kopisi kehok pon dolo, kehai be ke itum chinilo, Karbi Lammet Amei alunjir ketok, Nepi Ramni Singhon Chenam, pu bangso alun ketok abang pulo, alangli dak ahavar lo, dak Borjan ahavar pen abang lo. Lasi alangli arni lo, laso arni pen pini abang thot isi Krungsai Amei non dobomlo. Lasi pini puthot bukan mesen pen ajok kadokave kachetong pu ahin tame pini an abangke chelang mesenlo, parnisi along ke vecheng viri ajoine inghan kecham keche amatsi rat atum kelang atum karju atum ba nangkachetongji pu atum tame vangvedet tame pini an abangke chelang mesen dolo, ning arong parlo, lalo netum tirikam ahin pen kesik kedang kopima alanglitum aphan pu, laso kesik kedang ateng pen ining samjin sung theklonglo. Lalo lapen tiripi atum tame alangtum asai kopima keklem ponji alangtum ajai mek ateng pen pachun ponbomlo lapen alangtum pima keklem nangji anta tikuk ave pusi nelitum ahin pen mathadunlo. Alangtum laso ateng si klem bomlo. Isi katikuk tuve abang, pharman bangphu amei do nangji pulo tame tuve do nede. Tame hala abangke pining velo do puta chok si pini puthot angko pado thulupo lalo. Lasi nelo te isi abangke lalo, kecheng pen laso abotor bukan kememe ajok. Nelitum aphan nangpachini ateng. Tiripi pen aro ahin pen pharman bangphu atum vang-oji pu angthek abang asabo jum chet su theklonglo. Pini an aphai longle, office tame alangtum bang 700 sose aphai armu kevangji kachetongji pu alam si alangtum pangdanglo, teman tame so bangso botor bukan kememe ajoine amatsi pini an chetongdunde susi atum theklong. Sitame dak alanglitum kopima keklem nangji kedam nangji lahan abangke alangtum labangso ateng pen cheng ponlonglo, klem ponlonglo. Lasi kadokave aphan ta ning arong parlo, pen ako kenangsot pen dak Rongpheru, Rongpheplam ahavar arat atum dak nangkachetongdun. Kecheng arni pen botor bukan meme pusitame alangtum laso kecheng arni pen keklem kedam along nangkachetongdun, ardi nangkepidun, laso bangso ke nelitum tirikam ahin pen choro parlo. Lapen anparta me dak kaprek kaprek asanchom atum keklem kedam kenangsot pen sengmer abang atum, alangtum an vecheng puno sitame alangtum methang asai kecheklem ingtonte, alangtum keklem kedam ingtonte, laso abang do, lasi alangtum aphan ning aklong pen choro parlo, lasi pini nithom kechoklo, penap arnisi dolang, penap rat ameipi doji, lasi ning thelo, botor bukan mesenji pusi penap laso rat ameipi along itum a-CEM, Karbi Anglong a-CEM, Doctor Tuliram Ronghang alangli salohi sarpo, alangli vangji mo heta phone nanglolo, alangli nangchetongdunji nangpo, lasi nangchetongvekpo pu lamchak do kedotang lapusi penap ansose dak tebok terai Rongpheplam, Rongphelu ba Borjan ahavar ke dopo dopo. Sitame angtan pen kevang atum heloving atum sitame methang kevang avarsai do pulo tangte kevang pen labangso lammet amei ardi nangpidun, alir alo nangpidun aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Ngela ingdeng 32 Karbi Anglong Longkiri Teron keja. Choklo tema. Asal ni Longkiri Teron keja adilung atum. Di thini pen siding thak. Kardom. Man kedo 32 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan sengmei pidak Rongthelu aklam along 22 Thangthang achiklo pen cheng-iklo, pini an nithom kechok-iklo. Lasi pini nithom ajai me ke lason iklo, je pada pini kehai be arni, kehai be ke nangtum kadokave ta chinilo, nepi alam, ne chinghon chenam pu alun ketok abanglo, alangli hem ke dilai. Lasi alangliphan panong pensi pini la nithom arni abangke alangliphan panonglo. Lasi pini la nithom kechok arni ke non itum kungsai amei Karbi lun barim lam barim aputhak laso abang itum non het chethan chimum tanglo. Lasi non baji 2 ra achiti pen lo tangte itum pini rat ameipi, lammet apharman labangso ameipi itum chengpon-ikpo. Labangso ameipi along itum kachepapon itum kadokave ta chini je Padma Shri Rongbong Terang itum pini lui sarpo-iklo, lapen dak Padma Shri Dhaneswar Ingti nangchetongji, lapen dak ITSA, Indigenous Tribal Sahitya Sabha bitung pen dak nangchetongdun non het nangle-etlo. Lason thakthaksi pini dak Karbi angbong pen nongnam kajumi, nongnam kevan me, itum akhei aphan nongnam kevan atum aphan itum karchupon doji. Pen labangso angbong pen dak itum Pokhilal Dikthipeta ta inutlo, alangli ke pini Assam Gaurav Award ta kelongdun abanglo. Lasi alangphan ta archuponji. Lason thakthaksi Karbi alam pen lam tasam ketok Khoyasing Hanse aphan ta itum archuponji. Lason thakthaksi lason itum Karbi akhei Master Game along nong-e kevandun lahai atum aphan ta itum laso Karbi Lammet Amei pen pini karchupon doji. Lapen penap thu ke kejusi arnilo, rat ameipi penap abangke 25 Thangthang achiklo. Penap abangke itum lui sarpo itum kachinghon ai a-CEM Tuliram Ronghang aphansi chophapon-iklo. Pini ajai me la.